Tere! Tutvustan teile täna Ukusse veebruarikuus tehtud uuendusi. Esimesena näitan teile Uku uut ülesande visuaali. Uku ülesande funktsionaalsus on jäänud samaks ja paljud komponendid ja elemendid asuvad samade kohtade peal, kus te olete juba harjunud. Suur muudatus visuaalis on see, et kommunikatsiooni ja tegevusajalugu on liikunud paremale äärele. Varem pidi kommunikatsiooni nägemiseks vaatama ülesande allaosasse, nüüd aga enam scrollima ei pea ja näete infot ilusti siit kõrvalt. Ilmselt olete ka erinevatest vestlusrakendustest juba harjunud sellega, et teie enda kommunikatsioon on joondatud paremale ja teiste kommunikatsioon, vastused, sõnumid on joondatud vasakule. Teie poolt saadetud info on sinise värviga, kolleegide poolt saadetud info musta tooniga ja klientide poolt saadetud info rohelise värviga. Muutunud on ka see, et vajutades aja sissekannetele, avanevad need samuti siia ülesande ülemisse osasse ja te ei pea allapoole hakkama kerima. Kui teil on õigus näha kolleegide ajakandeid, siis te näete neid siin ilusti nimega välja tooduna ning kui nüüd märkida ka mõni ajakanne kaugtööks, siis ka see kaugtöö märge tekib ilusti siia ajakirja juurde. Tunnete kindlasti ära varasemast juba arveldatav, mitte arveldatav kujutise ja ikooni väljanägemise, kui on lisatud kommentaar. Suures osas ongi ülesanne selline, nagu ta oli varem, saate teha kõiki samu tegevusi, lihtsalt kommunikatsiooni osa on nüüd tehtud paremini nähtavaks. Kui me lähme kliendi tööplaani, siis siin korduvülesanded on jätkuvalt eristatud rohelise ribaga, tunnete ära, et tegemist on korduvülesande malliga. Ja korduvülesande malli on tekkinud juurde võimalus lisada kommentaar. Ehk siis need kommentaarid, mis te soovite, et ülesande juures alati ilmuksid, saate nüüd juba aegsasti siia valmis panna ja salvestada. Täiendusi on tehtud ka e-maili liidestusse. E-kirjade juurde on tekkinud uus mõiste, ettevõtte vaikimisi e-maili aadress. Ehk siis, kui te lisate ettevõtte alla e-maili aadressi, mida saavad kasutada kõik kasutajad, siis vaikimisi esimene kõikidele kasutamiseks loodud e-maili aadress ongi ettevõtte vaikimisi aadress. Seda linnukest te siin maha võtta ei saa, küll aga te saate minna teise aadressi alla ja selle määrata vaikimisi aadressiks. Kui te soovite asendada e-maili aadressi automatsioonide all, siis selleks on nüüd tehtud juurde võimalus suuna e-kirjad. Siin ma saan siis öelda, et kui ma nüüd tahan, et e-mailid ei läheks enam välja John Doe nimelt, siis ma saan öelda, et palun kõik automaatsed e-kirjad suunata ümber kellegi teise e-maili aadressile. Ja saan e-kirjad kergesti ümber suunata. Kui ma lähen konkreetse kliendi profiilile, võtame siit meie sinise öökulli, siis sektsioonis e-posti aadressid suhtlemiseks. Siin saate ilusti ka valida kõiki kogu büroo kasutajatele avalikuks tehtud e-maili aadresse kliendi e-mailina. Liidestuste juures on muutunud see, et kes kasutavad Economicu liidestust, siis sealt me ei impordi enam deaktiveeritud kliente. Süsteemi toimimise juures on muutunud ka see, et nüüd te näete kasutajagruppides, süsteemsetes gruppides jälle ka ettevõtte omaniku kontot. Ehk siis gruppides kõik kasutajad ja peakasutajad on ettevõtte omanik jälle automaatselt lisatud. Ja neid gruppe ei saa teie siis ise muuta, need on süsteemi poolt loodud ja uuendatavad grupid. Klientide nimekirjas on kõik süsteemi väljad nüüd sorteeritavad, saate siin listis sorteerida kõikide väljade järgi, mis on süsteemselt loodud. Kalendris paistab nüüd välja ka nädalavahetusel töötatud aeg.
nädalavahetusel tegelikult tööd teha ei tohiks ja me kindlasti ei soovita seda, kuid seda paluti välja tuua ja me oleme selle siin välja toonud, et kes on tööd teinud, siis see ilusti õiglaselt ka välja paistaks. Rääkides aga liiga palju töö tegemisest, siis profiili all on uuenenud ka puhkuste vaade. Näete siin kenasti, millal on teie järgmine puhkus. Jätkuvalt näete oma puhkuse jääki, kuid planeeritud puhkuste vaade on nüüd jaotatud 4 tabelisse. Tulev aasta, jooksev aasta, eelmine aasta ja siia alla tekib ka veel vanem ajalugu. Ja praeguse aasta peal ma ilusti ka näen ära, et mul on planeeritud 16 päeva puhkust. See küll ootab kinnitamist, aga ma olen selle plaani siia kirja pannud ja ma olen 1 päeva olnud haige. Ehk siis siin paistab ilusti ka summarida välja. Tööjõuhalduse äpi alt on kokkulepete, üldine ettevõtete kokkulepete sisestamine liikunud ettevõtte enda äpi alla. Ehk siis nüüd saate siin kirja panna, milline on oodatud tööaeg vaikimisi kõikidel töötajatel. Loomulikult saate jätkuvalt töötajate profiili all neid kokkuleppeid kohandada. Saate siia kirja panna ka oma vaikimisi müügihinna ja vaikimisi oma hinna. Ning kes ei ole veel kokku puutunud, siis meil on olemas ka funktsionaalsus audit logi. Kes on tiimipaketi kasutajad, siis nemad näevad auditi logis iseenda tänaseid tegevusi. Ehk siis, kui ma olen täna kogemata ülesande ära kustutanud, siis ma leian siit selle info veel ülesse. Kes kasutavad eliitpaketti, näevad kõikide oma töötajate tegevusi 100 päeva jooksul. Ehk siis neil on võimalik pikevalt ka taastada infot, mis on kas ära kustutatud või muudetud. Ja siin auditi logis te saategi otsida kasutaja järgi, saate sisse trükkida ülesande pealkirja, kui te näiteks otsite konkreetselt kaduma läinud ülesannet. Te saate taastada vanat infot, mis on muudetud ja saate ka taastada kustutatud ülesandeid. Ja ma näitan teile ühte otseteed veel. Kui ma olen kliendi profiilil, siis siit saab ka näiteks otse auditi logis hüpata. Kui ma kliendi profiilil näen midagi, mis mulle ei tundu loogiline, ma saan kohe minna siit otse auditi logisse ja näen, kes mis tegevusi teinud on. Saan taastada muudatusi ning võin siia lisada ka veel lisainfot, et vaikimisi siin mõned infot paistavad välja, aga ma tahaks vaadata veel, kes lepingut muutnud on ja näen siit ka lepingusse tehtud muudatusi. Nii, need ongi siis veebruarikuu uuendused Ukus. Ilusat päeva!